Tere tulemast vaatama Digitarka, mina olen Mart ja täna teeme tutvust siis Samsungi uute telefonidega, millel nimeks S20. Seekord on neid siis tervelt kolm tükki, tavaline S20, S20 Plus ja S20 Ultra. Ja nüüd vaatame siis karpidi sisse. Nii, nagu näha, on siis telefone seekord kolmes suuruses, täpsemalt siis 6,2 tolli, 6,7 tolli ja massiivne 6,9 tolli. Siis nagu nimigi ütleb, on tegemist ultraga, on ta siis ultra suur, ultra võimas ja tõenäoliselt ka ultra hea. Aga kui rääkida telefonidest lähemalt, siis ühiseks jooneks on kõikidel see, et ekraan ulatab servast serva, ehk siis ta on nii-öelda Infinity Display. Ei ole ka kulme ega muud sarnast eesmise kaamera jaoks, vaid kõikidel on siis nii-öelda eesmine kaamera selle augu sees. Ja tagumisel poolel tunneb siis uued telefonid ära uuenenud kaamera mooduli järgi. Kui varasemalt olid nad kas piklikud ja nii-öelda vertikaalselt või horisontaalselt, siis seekord on nad sellised pigem suured ruudud. Eriti silma torkavanda siis sellel ultramudelil. Aga kaamerateni jõuame mõne hetke pärast. Põhinäitajatest võib-olla nii palju, et akku suurus varieerub mudelite lõikes. Siin on ta siis 4000 mAh, siin 4500 ja siin lausa 5000. Ja loomulikult on toetatud juhtmevaba laadimine ning kõik need telefonid oskavad ka ise teisi telefone või siis QI standardid toetavaid seadmeid juhtmevabalt laadida. Selleks tuleb ta siia peale siis asetada ja telefon hakkab teist seadet laadima. Telefonidel on karbis kaasas kiirlaadija 25 wattine ja see peaks siis tagama 0-100% laadimise cirka tunni ajaga, mis on päris hea tulemus. On siin karbis kaasas veel sellele kiirlaadijale, mis on USB-C otsaga, kõrvaklapid, AKG toodetud ja pesa poolest siis samuti USB-C-ga. Ehk siis, nagu aru saate, telefonil ei ole enam või endiselt tavalist kõrvaklapi ühendust. Nii, aga lülitame nad siis sisse ka ja nii, nagu näha, on siis ekraan servas servani, nüüd on tõesti servadeni ja Samsungi tipseerijatele kohaselt siis kergelt kumer. On juba peal kõige uuem Android operatsioonisüsteem, Android 10. Mis puudutab nüüd võrke, siis S20 Plus, S20 Ultra on 5G kiibistikuga, tavaline S20 siis ilma selleta. Samsung ise turundab telefone väga tugevalt hetkel tuginedes kaamera võimekusele. Ja peab ütlema, et kaamerad on siin tõepoolest head. Nendel kahel mudelil, ehk siis S20 ja S20 Plusil, on kaamera kolmekordse optilise zoomiga ja 30-kordse digitaalse zoomiga. Ja S20 Ultral on siis optilist zoomi tervelt 10 korda ja kombineeritult saab zoomida lausa 100 korda. Ehk siis päris binokel ei ole, aga juba peaaegu. Megapikseleid 64-64-108. Kuna nende telefonidega eeldatavasti pildistatakse väga palju, siis on palju mahutatud telefoniga mälu, ehk siis salvestusmahtu 128, 128, 128, kõikidele saab juurde lisada veel ka mälukaardi. Mis puudutab nüüd põhimälu, siis lihtsamal mudelil on selleks 8 gigabaiti, kahel kallimal tervelt 12, seda on rohkem kui enamikel sülearvutitel tänasel päeval. Nüüd korra tahaks tulla veel ekraani juurde. Nimelt on ekraan nendel telefonidel 120 hertsise värskendussagedusega,
mis tähendab seda, et telefoni kasutades on see pilt tunduvalt sujuvam kui tavalisel telefonil, ütleme nii. Tõenäoliselt siin kaamerast nüüd nii hästi esile ei tule, aga tegelikult on see vahe silmaga nähtav päris elus. Et see pilt on tõesti tänu ekraani värskendussagedusele ja tänu ülisuurele arvutusvõimsusele väga-väga sujuv. Ja nii lihtsalt kasutades kui ka mängides siin mingisuguseid nii-öelda mõttepause küll tekkida ei tohiks. Mis puudutab filmimise poolt, siis kõikide telefonide puhul on toetatud 8K formaadis video filmimine. Nii, aga vaatame siis seda suurepärast kaamerat ka, mis sellel ultral on. Et, noh, loomulikult, kuna kaamerad on mitu, saab siin valida erinevate režiimide vahel, ehk siis nii-öelda automaatne zoom, siis tavaline ja lainurk, hetkel on lainurga peal, tavaline. Ja kui me nüüd hakkame siis reaalselt sisse zoomima, siis on siin näha, kuidas muidu väga kaugel olev objekt tuleb väga-väga lähedale. Loomulikult on olemas siin ka näotuvastus, ekraani sisene sõrmele luge ja kõik muud uued tehnoloogiad, kaas arvutud alati siis ekraan. Aga põhimõtteliselt sellega ma ka oma ülevaate praegu lõpetaks. Telefone saab soetada hetkel Telia veebist eelmüügist ja juba õige pea on nad ka reaalselt kohal.